Triumph, constructeur anglais reconnu pour ses motos de caractère, fait régulièrement parler de lui, avec des machines à nul autre comparable. On en a encore une fois la preuve avec cette Street Triple, dernière née de la gamme Dinkley. Mue par un original 3 cylindres de 675 cm3, doté d'un physique pour le moins agressif et décalé, la Street Triple s'attaque à la concurrence japonaise et italienne. Bourrée d'atouts, de performance et de charme, elle montre d'entrée de jeu des aptitudes à dominer la catégorie des Roadsters 600. Originale, la Street l'est tout d'abord par cet inhabituel coloris blanc nacré. Un vert métal très flashy et un noir absolument roots sont aussi disponibles. Sa ligne très moderne, avec un arrière très court et des formes musculeuses, est encore sublimée par la ligne des échappements relevés sous la selle. De nombreux détails soignés, des pièces fort bien dessinées, prouvent les efforts de la marque pour offrir une finition hors pair à sa petite dernière. Copiant sa grande sœur en 1000 cm3, la nouvelle venue adopte la double optique si caractéristique et tout à fait unique dans la production actuelle. La motorisation 3 cylindres de chez Triumph est un choix judicieux. Il marie les avantages d'un 4 cylindres, du point de vue de la souplesse, à ceux des Twin en termes de caractère et de sensation. Ultra compact, ce bloc refroidi par eau est alimenté par injection. Il développe 106 chevaux à 11 700 tours minute. Son régime maxi autorise 13 000 tours. Côté partie cycle, le cadre en poutre d'alliage est issu de la Daytona 675. On retrouve donc une rigidité toute sportive et un comportement vif et léger. La fourche inversée de fort diamètre ne comporte aucun réglage. Le double disque et ses étriers traditionnels assurent un service très convenable en toutes circonstances. À l'arrière, guidé par un magnifique bras oscillant en alliage hydroformé, on trouve une jante de 17 pouces et son pneu en 180 de large. Un disque est bien sûr présent et l'amortisseur à simple réglage offre le minimum syndical. La selle assez étroite et le guidon large mais pas trop offrent une position de pilotage très instinctive. Le tableau de bord, avec son gros contour et ses fenêtres digitales, est des plus complets. Les chiffres un peu petits ne sont pas très lisibles. De 1500 à 6000 tours, la Street se comporte comme une gentille moto, agile et légère. Une fois franchie cette limite, les choses s'accélèrent gravement. Le son des échappements d'abord, il devient rauque et rageur. Les accélérations sont fantastiques et la plage d'utilisation jusqu'à 13 000 tours offre une allonge phénoménale. Et oui, ça va vite, très très vite, et on ne se lasse pas de jouer avec la poignée droite. L'étonnante souplesse de la mécanique n'oblige pas à jouer trop souvent d'une boîte 6 vitesses parfois un peu dure. Il reste donc à se faire plaisir à n'en plus finir, à chercher la bonne trajectoire au bon régime. Sous la pluie qui nous accompagnait lors de cet essai, l'arrivée très progressive de la puissance permet d'éviter les décrochements de la roue arrière. Les pneus Bridgestone BT014 offrant en la matière tout le grip nécessaire. En termes de tenue de route, les suspensions un peu basiques avouent parfois leurs limites. Sur mauvais revêtement, la Street s'agite et perd de sa superbe. Pas encore cependant pour vous faire rendre la main. Avec elle, pas de quartier et gaz en grand. C'est vraiment un pur roadster. Si on considère son prix très attractif de 7 600 € et ses qualités réunies, on se dit que la concurrence a des raisons de s'inquiéter. Au terme de ce galop d'essai, c'est tout le mal qu'on lui souhaite.